Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамаз 60 адями ужалоз. 30-эз ёросъёслэн оскем муртъёссы, мукетъёсыз конкурс пыр потэмъёс. Ижкарысь 72-тӥ школаысь дышетӥсь Мария Горячева ас мылкыдызъя проектэныз вожвылъяськон пыр потыса татчы шедиз. Солэн нылпиос понна сюлэмыз висе. Али угось уноез лулчеберетэз гаджетъёсын воштӥзы ини. Дышетӥсь ньылетӥ арзэ пиналъёсын театральной адӟытонъёс, мюзиклъёс дася. Саклык висъя секыт югдуре шедем семьяосысь дышетскисьёслы. Парламентын ужан куспаз ӵектоссэ муромытыны дасяське. Али ми пуктӥськом «Щелкунчикез» Чайковскийлэсь. 180 ар тырмиз бере туэ. И соос туж, соос заняты ӝыт. И соослы туж кельше. Малы ке шуоно, ми одно но пуктэм берамы потӥськом театре, учкиськом спектакльёс. Со туж умой нылпиосыз лулчеберетлы дышетон. Егитъёслэн парламентсы Удмуртилэн Кун Кенешаз 11 ар ӵоже ужа ни. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев пусйиз, та дыр куспын егитъёс кивалтӥсьёсын огкылысь мерлык, тазалык, политика но мукет ӧръёсты азинтон бордын уно уж быдэстӥзы, катъёс но кутыны юрттӥзы ини. Берлоосыз пӧлын дышетскисьёслы но эмчиослы коньдонэн юрттэт сётон, 11-тӥ куарусёнэ огъя Россиысь улон нуналэ кудӟытӥсь юонэз вузамысь дугдытон. Вуоно ар гуртлы сӥземын бере, егит парламентариос огзы ужан ӧрзэс гурт улонлэсь ӟечлыксэ будэтонлы сӥзьыны дасясько. Алнашский район — это район, который стремительно развивается, но, несмотря на это, есть много проблем с созданием рабочих мест. Молодёжь уезжает. Также хотелось бы, чтобы огромное внимание уделялось сельскому хозяйству, да, чтобы поднималась промышленность именно в наших деревнях, в нашем селе, в частности, тоже. Егитъёслэн парламентсылэн витетӥ ӧтчамез кык ар ӵоже ужалоз. Нырысетӥ сессияз егит азьветлӥсьёс ужан радлыксыя элькун кивалтӥсьёсын кенешизы. Быръизы парламентсылэсь тӧрозэ. Со Удмурт кун университетысь ньылетӥ курсын дышетскись Данил Кириков луоз. Пусъёмы, со кыкетӥ ползэ парламентлэн ёзчиез луиз. Курыт юонэн вузкарись пичи лавкаосты пытсан сярысь ӵектосэз улонэ пыӵаны кутскиз ини. Туэ но наливайкаосын нюръяськонлы но егитъёслэсь тазалыксэс юнматонлы сӥзем ӵектосэз 10 устоосыз пӧлын. Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».